Smriti Rekha Chakma wngkha khoroksa Chakma Loin Loom Soil Weaver sutini khwtwng bai dal bedal design swnamwi risa rwknai tagwi sak baithangni mungno kuchugo tisakha. Bo tabuk hodani bwrwirokno bini o talent no phwrwngwi bo tongo. Phainai salo bwrwi jetwi khe sak baithangno bachawi maniwi manthun tei bini o talent no teibo kuchugo twlangwi sogwi rithun hwnwi. Bini o talent ni bagwino Bharat haphangni bwkhaktwi Smriti Rekha no Padma Shri sokar riwi borom rwjakha. Kwrak salo Padma Shri Smriti Rekha Chakma no borom yapharkha hasteni Women Commission. Aboni logi hasteni rangchakni sajwk eba Padma Shri Dipa Karmakar no bo borom yapharjakha. Borokni logi taklai bisio madhyamik tei kuchuk madhyamik ni amchokmungo first division manai khorok 13 rwng swrwngnaijwk songno bo borom yapharjakha. Asani pandao manjakha Tripura hasteni Women Commission ni Chairperson Jharna Debbarma. Asalo Commission ni Chairperson Jharna Debbarma sakha, Padma Shri Dipa Karmakar, Smriti Rekha Chakma tei madhyamik tei kuchuk madhyamik amchokmungo kaham result khlainai khorok 13 rwng swrwngnaijwk songno borom yapharjakha. Rwng swrwngnaijwk songni thinang chwngsacha wngnani bagwi surikha. রাজ্য মহিলা কমিশনের উদ্যোগে এই রাজ্যের প্রতিভাবান মাতৃশক্তিকে, নারী শক্তিকে কৃতী সম্মাননা দেওয়ার জন্য একটা ক্ষুদ্র আয়োজন করা হয়েছে। তাই এই মহতী অনুষ্ঠানে আমরা আমাদের এই রাজ্যের গর্ব পদ্মশ্রী অ্যাওয়ার্ডে যিনি ভূষিত হয়েছেন, আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন উনি, শ্রীমতী স্মৃতি রেখা চাকমা মহোদয়া উপস্থিত আছেন। আমাদের রাজ্যের শুধু না, ভারতবর্ষেরও যিনি গর্ব, আমাদের জিমন্যাস্টিক রাজ্যের মেয়ে দীপা কর্মকার মহোদয়া। এবং এই রাজ্যের এবার মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিকে প্রথম থেকে দশম পর্যন্ত যে সমস্ত মেয়েরা, মানে মেয়েরা, কন্যা সন্তানরা তাদের, আমাদের রাজ্যের মুখ উজ্জ্বল করেছেন, তাদের মা বাবার মুখ উজ্জ্বল করেছেন, সেই মেয়েদেরকে আমরা আজকে মহিলা কমিশনের উদ্যোগে একটু সম্মান প্রদর্শন করার জন্য এই আয়োজনটা করেছি। Asani pandao hasteni Women Commission ni members rokno karwibo kwbangma hoda hamkrai bodolni members rokbo phaiwi manjak phaikha. Bureau Report, Kokkhorang.